Раз раз иһиллэр бу буолуохтаах билигин эфир уже иһиллибэт дуо? Раз раз Үчүгэйдик иһиллэр эбит. Так, үтүө күнүнэн күндү доҕоттор. Өйдөбүлгэ точнее. Биһиги пригород Юпитера таххыппыт. Онно задание ылбыппыт группировкаларбыттан, военнайдарыттан точнее, уонна буолла бараммыт генераторы заводтуохтаахпыт эмиэ баран заебал курдук топливо көрдүөхтээхпит. Так, миэхэ билигин буоллаҕына ким надо? Я тебе вряд ли что интересное расскажу. Сразу Иди-ка ты баран лучше с главным беседуй. боккалыахпын наада. АХШ-га кэлэбин. Сразу торговля Блядь, бокката бокката охшалла. Туох АХШ Граната сразу ловит. Граната диэн тема ас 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 сразу ловит. Ага. Ким эрэ манна аргыһыт этэ А так бу, блядь, хуйня баайы манна кырдьарбыт. Өлөттөрөн баран сылдьар курдук. Все черно-белые. Так, бии манна сылдьар билэр бээх өссө биһиги буллаҕына точнее күлүстээх этибит. Абас күлүс а бу кэллэ. Ага. Ключ от комнатушки одного из домов на маленьком хуторке в окрестностях Затона. Кстати, бии Затоҥҥа барбыт. Если что. Гараж. Опа, Калашников-то отыр хуйди было хоть. Не, все-таки ким оннук Пиздец. Ол бы ССКлаах айан эбит бile. О, сука. Чара, суки, кэлин эрэ. Аббас даҕаны буолар эбит. Айша, короче, бля. Айка да, бля. Бля, көрө Пиздец задачалаах эбит. О, дохуялар эппыттар. Оружие? О, да бля. На нах, на нах, на нах, на нах. Бля, дробовик тем вещи ведь нах. Хуй бля. Чекаванна на. А вас? Так, бизомбум, бля. Манна проебал, да, ханнара? Так. Канал Сайдайт и Гарбро. Махтал, махтал. Улахан махталаһа. Канал сайдыаҕа, сотору элбиэхпит, онно баҕас увереннайбын, точнайбын. Бэйэм үлэһит киһибин онон конечно поддержка надо, онон рекламаны баҕас биэрэргэ хайыаҕым. Бэйэм да влаживай сыгыныам уонна бу маннык донаттаттан эмиэ хайыаҕым. Барытын реклама сайт канал сайдарыгар ууга туруоҕум. Опа! Нихуя! Родопи. Родопина бабына кыйан. Табах поһин би баа такайды хаһыппыла. Табах сыттарбахтара буолуо. Бля, Родопи. Ким Родопин табахтыгы жута дейдигитте, а? Родопи, бля. Бля, он вон идет, может пиздец руку дела. Понял, понял. Манна киирэн. Бля, хайытар. Угу, крыша. Опа! Вот это я нормально попал. Нормально попал. Вот ко всему голова. Нихуя, көрүн сразу, сразу. Бэттэх түһэ хаалбыт. Бу абара хабараабатаҕына туох абырый. Бу дьиэ киирбин вообще, вообще не жалею. Вот об этом попадос нормальный. Ча. Көрсүөххэ диэри түүн 2 час буолла, хасын выходной да буолбутун иһин утуйуохха наада, сынньаныахха наада, хасын ыарахан күн булар. Өссө биирдэ өйдөтөбүн, 105 подписчик буоллаҕына, балтараа тыһыынчаны сразу оонньотобут. Тохтотолкуйа оһох, 10 подписчик подряд сразу көрдөҕүнэ эфиры, 5 мөһөөҕү сразу оонньотуохпут. Онон табаарыстаргытын ыҥыртаан ким көрүөн баҕарар, онто ким көрүөн баҕарар табаарыстаргытын подпискаланын, лайктанын, ча, хасыҥа диэри. Мин стримнаан бүттүм.